Адаман хала хуьлу кху дуьнен чохь цхьа хӀума даа а, доло а, цуьнан букъ декхарш базбина балахь, муьлхха хӀума даа хала хуьлу цунна. Къаьсттина мискачу нахана гуттаре а хала хуьлу, тӀехь декхар хилча, маца, муьлхачу хенахь шайга и дӀадалур ду ца хууш, мискачу нахана гуттаре а хала хуьлу декхар тӀехь хилча. Ткъа кхин а хала хуьлу, нагахь санна хьан куьйга кӀаллехь дерш бо бераш а далахь, цу бо бере хьожуш дерг ша цхьа адам хуьлча, уьш дукха хилча, и гуттаре а хала хуьлу. Ткъа иштта вай шен дахар дуьйцур дерг ю Иорданера яхархо. Тахана кху хӀусаман дог-бӀаьрг дело хьовсур ду вай. Алло, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Сан йиша, хьо Наввар ма ю, юй? ХӀаъ, ю хьуна со. ХӀун деш ду, муха Ӏаш ду? Дика Ӏаш ду, алхьамдулиллахӀ, дика Ӏаш ду. Чохь ма ю хьо, юй? ХӀаъ, я со чохь ю. Со хӀара хӀусам, хьо чохь Ӏаш, хӀусам шен долахь йолчун гергара веана вара, хӀокху лахахь зиманехь йолччохь ву хьуна со, охьаюссур яцара хьо, зима гӀуллакх дара со хьоьца. Лахахь лаьтташ ву хьуна со, мегар ду хьуна хье ца луш охьаюссу хьуна со. Мегаш ду хьуна со хьоьга хьоьжуш ву хьо. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша догӀийла. Ассаламу Ӏалайкум, зима къонах. Ва Ӏалайкум ассалам. ХӀун ю хьан цӀе? ХӀайтам ю сан цӀе. Муха ду хьал, дика ду? Шу хӀун деш ду, муха ду? Дика Ӏаш ду, алхьамдулиллахӀ. Со хӀара хӀусам шен долахь йолчу цуьнан гергара веана вара со. Хьо чохь хьарна кху хӀусамах ял хьаяла дагахь юй хьан, масех бутт дӀа а баьлла? Маца хьаяла дагахь ю хьо? ВаллахӀи, и со хууш яц, хӀокху декхарш чӀогӀа халонгахь латтош ю со. Сан кхобуш ялх бер ду, уьш дерриг бо бераш ду, кхеран да воцуш ву. Цундела суна чӀогӀа хала ду. Суна хаьа, со чохь Ӏаш йолу масех бутт бу, аса масех баттахь декхар дӀаделла дац цунна. ХӀара хӀусам шен долахь йолчунна а хаьа, сан хьал дика доций. Халонгахь ду сан хьал тахана. Ткъа цхьа зима собар дича, АллахӀа сан цхьана агӀор гӀо дой хьожур яра со. ВаллахӀи, суна кхин тӀедогӀуш хӀума дац, цхьацца нехан хӀусамашкахь болх бо ас, хӀара бераш кхабалур дац те бохуш. Ткъа хӀора баттахь хӀусамах дӀаяла ял ца хуьлу суна. Шуна хьалха эхь хета суна, бехк ца биллар доьху ас. ТӀаккха маца ницкъ кхочур бу хьан тӀебогӀучу баттахь, маца хьаяла дагахь ю хьо, хьо чохь хьарна хӀусамах ял? ВаллахӀи, и ала суна хуур дац. ХӀара доцург токарна ю со декхар. И маца ницкъ кхочур бу сайна, ца хаьа суна. Иштта токарна дӀадала дезаш ду сан. ХӀокху хӀусамах а, токах доцург кхин дуй хьан? Кхин кӀез-мез даьхна декхарш ду суна тӀехь. ВаллахӀи, АллахӀана хууш ду ас дуьйцург бакъ далахь, харц далахь. Ткъа ницкъ ца кхочу сан, хӀара бераш дукха долуш а, АллахӀа сайн ницкъ кхачийча дийна дӀалур ду ас. Кхин суна гӀо деш цхьа а вац, я сан гергара нах бац. АллахӀа гӀо дойла хьуна, АллахӀа аьтто бойла хьан. Хьо хӀун болх беш ю, цхьа болх беш юй хьо? Делахь, со цхьацца нехан беран хӀусамашкахь болх бо, цхьа кӀез-мезга хӀара бераш кхаба хӀума хир дац те бохуш, кхин цхьа болх бац сан. Иза кӀез-мезга хӀума бен суна яц. Мегар ду хьуна, сан йиша. Баттахь мел ю боху дӀаяла езаш йолу ял? 160 динар ду. Маца бутт бу уьш? Биъ бутт бу сан хӀинца ховш кхеташ берг. ТӀаккха и мел хуьлу? 320, 320, 640 ду ша дерриге биъ баттана дерг. Мегар ду, хьажалахь, сан йиша. ХӀара кехат хьуна тӀера декхар дӀалуш тоьшаллина ду хьуна. Муха тоьшаллина ду? ХӀун кехат ду хӀара? ХӀара хьуна хьан доьзална тӀера декхар ду. Дела реза хила хьуна. Дала дахар дахдойла хьан. Дала дог хьастийла хьан. Ма боккха а бу хӀара. Сан декхарх букъ байбаларал а хӀун ду-кх суна цул мехала. Мел чӀогӀа халонгахь яра со. Токан мел ду хьан? Токан баттахь 25 дала дезаш дара сан динар. Кхаа баттана ду дӀадала дезаш дерг сан дерриге. Хьажал, токан дерг, цунна тоьшаллина а декхар дӀадоккхуш. ХӀара кехат ду хьуна. Кхин декхарш дуй хьан цхьа а? И токан доцург, хӀусаман доцург, кхин сайн доьзал кхобуш хьаштон даьккхина кхин сан кӀез-меза декхар ду сан. И мел ду? Иза 350 динар ду. Мегар ду. Хьажалахь. И декхар хьуна де дӀадоккхуш тоьшаллина хӀара кехат ду хьуна. Дела реза хуьлийла хьуна. Дала дог хьастийла хьан. Дала дахар дахдойла хьан. Дала беркате дойла хьан дахар. Ма чӀогӀа хаза кхаъ баьккхира ахь суна. АллахӀ Дела гӀо деш ма ву шен собаре болу лайшна. АллахӀ шен собаре болу лайш тесна ма ца буьту. Дала диканца бекхам бойла хьуна, сан йиша. Дела реза хилийла хьуна, жима къонах. Дала дог хьастадойла хьан. Адаман тӀехь декхар хилча, дахар дазло цунна, дахар чоланехь ца хуьлу цуьнан, ткъа халонгахь бала хьоьгу цо, ша доьзал юккъехь а синтеме ца хуьлу иза. Хьайн муьлхха а декхаро букъ базбина цхьа адам халонгахь гайтча, ахь ма дуьтийла иза, цхьа кӀеззиг муа дакъа ца лоцуш ма дуьтийла ахь. Муьлхха а декхарца бала хьоьгуш долу адам, мел халонгахь бала хьоьгуш ду иза, маца, мел, шен декхарх цхьа кӀеззиг муа шена дӀадалур дац те бохуш, ойланаш йо цо дийнахь а, буса а, ткъа иштта баланехь долуш долу адаман гӀо ца деш ма дуьтийла ахь.